Sir Gale here, y ¿cómo estamos, Sir? What is the deal? Espero que le estemos pasando muy bien. Hoy me encuentro en un nuevo tag. Sí, después de mucho tiempo estoy haciendo otro tag y muchos me lo estaban preguntando por Twitter. Y pues yo no podía hacer hasta que alguien me tagueara. Y no fue hasta que Burka subió un video de un tag de tus músicas favoritas y de distintas canciones que debes de poner por ahí. En fin, este reto pues lo dejaré abajo en la descripción del video, dejaré su video para que lo vean, para que vean sus gustos musicales, que también son medios cookies. Y él me tagueó, sí, y ahora estoy haciendo este video. Y bueno, ¿a quiénes voy a taguear? Creo que se tiene que taguear a 3 personas, ya, lo voy a hacer. Primero que nada, tagueo a Diox, Diox del NCP. Si estás viendo este video, Diox, te mando un beso. ¡Mua! Sí, Diox. También tagueo a Yellow y Coder, porque él me tagueó en un tag de Minecraft Pocket Edition. ¿Por qué no? ¿Por qué no ver sus gustos musicales? Y también a Sucker Games, ya, yeah, youtuber de Minecraft Pocket Edition, que es de España, que lo conozco por Twitter, sí, es muy buena persona. También te tagueo, Sucker. Sucker, ok, Sucker, que ya estoy pronunciando mal. La cuestión es que vamos a comenzar con este tag porque me parece muy entretenido y me parece muy curioso que ustedes sepan cuáles son mis canciones favoritas, cuáles son las que más odio, en fin, un montón de canciones. Y la primera es, ¿cuál es tu canción favorita? La verdad es que yo tengo muchas canciones favoritas. Muchos saben que yo soy más de escuchar el género rock, alternative y demás. Pero de las tantas músicas favoritas que tengo, hay una que resalta sobre otras. Y es Everlong de Foo Fighters. Una muy buena rola, recomiendo que la escuchen, no sé, yo ya llevo escuchándola como 7 años y aún me sigue gustando. En comparación de otras rolas o canciones que me dejaron de gustar con el tiempo, pero esta permanece ahí y es mi canción favorita. La canción que más odias. Ok, pues esta está difícil ya que a mí me gusta toda la música, pero no me gustan ciertos géneros que se tocan en mi país, folklore y demás, no, no me gusta. Pero la que más odio entre todas es de Baby de Justin Bieber, y no la voy a poner en este video, obviamente que no, porque no quiero que escuchen esa música, ni yo tampoco quiero escucharla. Prefiero escuchar la versión de Baby de Hitler que de Justin Bieber, porque de Justin Bieber es muy molestosa, Dios, oh, me da asco. Pero bueno, esa es la canción que odio, así es que no la voy a poner en este video. La canción que te pone triste, wow. Ya, yeah, de hecho sí, hay una canción que me pone triste. Es Perfect de Michelle Featherstone. Featherstone, creo que se llama. Featherstone, Michelle Featherstone. Su rola es Perfect. Es una rola, una canción que me hizo llorar, pero que la vi en una serie, o que la escuché por primera vez en una serie. No sé si muchos habrán visto la serie Smallville, la escena en la que Clark ve la cinta que había grabado Lana cuando se despedía de él, cuando Lana se fue definitivamente de su vida. En ese momento, cuando suena la musiquita de fondo, es Perfect de Michelle Featherstone. Y en serio, el momento, la música, me puse a llorar en ese momento. Es súper deprimente. No sé, me sentí por un momento feliz y también triste por ponerme triste. Pero recomiendo tanto la música o esta rola como también la serie de Smallville porque son muy buenas. Canción que te recuerda a alguien. La verdad esto es algo personal y privado, pero voy a obviarlo en este video. Así que la canción que me recuerda a alguien es Love Lives de Steven Tyler. Creo que se dice así, Steven Tyler. Love Lives. Y no, no es un varón, es una mujer. Me recuerda a una supuesta exnovia que, no sé, me siento triste a veces cuando la oigo. Y cada que la ponen, pues yo me siento, pero wow, no, mejor yo me voy porque me pone triste. Y no sé, pasé muchos problemas con esa chica y estoy muy arrepentido, tengo remordimiento crónico y muchas otras cosas, pero en sí, esa es la rola que me recuerda a alguien, porque hay otras que sí me recuerdan a otras personas, pero dichas personas o dichas rolas no tienen tanto valor como esta. Así que bueno, la chica, si es que está mirando este video, pues ya sabrá quién soy y ya estoy jodido, aunque lo dudo, creo que no sabe que yo tengo un canal, pero bueno, me recuerda a ella y no voy a decir su nombre, obviamente que no. Pero sí, esa es la canción, Love Lives de Steven Tyler, es una gran rola que cuando la oigo pues ya me pongo depre. Pero bueno, esa es la rola.
Wow, ahora sí vamos con lo bueno. Canción que te pone feliz. Pues sí, tengo una canción que me pone feliz. Y no en el modo feliz y contento que una música que tenga una buena letra. Esta letra es un poco berber, ¿ok? Un poquito berber, pero de todas formas es una muy buena rola de un muy buen artista. Es un artista de mi país, es un rockero, es Pedro Suárez Vértiz, con la rola Globos del Cielo. Es una rola sabo que te deja volando. Y el tema a hablar acá son los pechos de las mujeres. Sí, ¿por qué? Porque no sé, o sea, es que ustedes óiganlo. Es una muy buena rola. Voy a dejar abajo todos los links para que los vean de todas las músicas. Y en especial de esta, para que oigan la letra, porque habla de los senos, de los montes que tienen las mujeres, de sus globos, que te gustaría apachurrarlos. Ok, no. Pero sí, esa rola me pone muy feliz porque habla de un tema que nos gusta a la mayor parte de los hombres. La siguiente es canción que te sabes perfectamente. La verdad no me lo sé tan perfectamente como tú crees. De hecho, me sé la mayor parte, pero esta es la canción que más perfectamente me la sé, por así decirlo. Y es Obladi Oblada de The Bills. Obladi Oblada, la galala. Y es una rola que la escuché desde que era chivolo, desde que era pulpín, desde que era niño. Desde que tenía creo que 5 o 6 años. Con esta rola hicimos una coreografía con mi primo y con mi hermano. La verdad es que nos tomó como una semana. Y es una... bueno, de hecho es la primera rola de The Beatles que yo escuché en mi vida. Y aún la sigo conservando ahí. La sigo escuchando de vez en cuando. Es una rola que también tiene un pequeño espacio en mi historia. Y la aprecio bastante. Así es que más o menos me sé la letra. O sea, obladí, oblada y la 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 la. Me la sé la letra, pero ahora no les voy a decir o no voy a cantarla porque me da roche y no puedo. Canción que sabes bailar. La verdad es que hay varias rolas y otras que no. Nunca nadie sabe bailar todas las rolas, pero la que más me agrada, la que más me gusta, la que más va al género que a mí me atrae y que sé bailar es Moves Like Jagger de Maroon 5. Una muy buena rola que tuvo su apogeo en el año 2012, 2011, no sé, por ahí. Y es una rola que me encantó y sí, a veces la bailo un poquito. Aunque no soy tanto de bailar, pero sí, me gusta mover el cuerpo, mover la lagartija. Ok, no, pero sí, esa es la rola que más me gusta y que sé bailar. Moves Like Jagger de Maroon 5. Canción que te gustaría cantar en público. ¡Wow! La que me gustaría cantar en público, aunque me da roche, pero que lo podría hacer, sería la de Unnatural Selection de Muse. Una buenísima rola, muy buena. De hecho, esta rola como que me da fuerzas cuando la escucho, no sé, me siento como que muy... ¡Oh! Me siento muy, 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 muy más, por así decirlo. Y no sé, me encanta esta rola y quisiera cantarla y tocar la guitarra. ¡Oh! Es como tener un orgasmo. En serio, es como tener un orgasmo. Es muy épica esta rola. Se las recomiendo también, aunque a algunos no creo que les guste, pero a mí me encanta, en serio, me encanta. Y también está entre mis favoritas, ¿no? Debajo quizá de Everlong de Foo Fighters, pero me encanta esa rola. Un Natural Selection de Muse. Canción que te gusta para conducir. Sí, tengo una canción. De hecho, sí tengo una canción que me gusta para conducir y es la apropiada. Es Amazing de Aerosmith. Recuerden que Steven Taylor, que es de la rola que me recuerda a alguien de Love Lives, Steven Taylor, era el cantante principal en Aerosmith. De hecho, era el compositor y todo demás. Pero sí, es una muy buena rola. Amazing, me encanta para conducir, o sea, para estar ahí. De hecho, me gustaría estar en un desierto y estar conduciendo en esas supercarreteras dentro de un desierto y escuchar esa música. Es uno de mis sueños, en serio. Amazing Aerosmith, muy buena rola para conducir, se las recomiendo bastante. Y bueno, esta es canción que quieres para tu funeral. La verdad es que no lo pensé antes, pero sí, hay dos rolas de una misma banda o de una misma ex banda que me gustaría que toquen en mi funeral.
Sí, es Immigrant Song, que no sé si se pronunciará así, es una rola un poquito rara. Ustedes dirán, wow, ¿en serio quieres que canten esta canción en tu funeral? Pero no sé, yo soy medio raro y me gustaría que canten Immigrant Song, que acá lo dejo sonando. Y también Stairway to Heaven, creo que así se pronuncia, también de Led Zeppelin. Ambas rolas son de Led Zeppelin, una banda que me encanta y me encantaría que toquen esas dos rolas en mi funeral, si es que hubiera uno, porque tampoco es que cree en Dios, pero si es que hay uno, pues que toquen esas dos rolas. Ya sabes, mamá, ya sabes, papá, si es que están viendo este video, pues esas dos rolas ponen y yo voy a estar feliz en el cielo diciéndoles gracias. Pero en serio, esas dos rolas me encantan para mi funeral. Aunque yo voy a estar muerto y no voy a escuchar, pero queda, ¿no? Me encantaría que toquen esas dos rolas. Canción que quieres que suene para tu boda. Esto en sí no lo pensé nunca, nunca, nunca. Pero ahora que me haces la pregunta y yo ahí buscando alguna que otra rola, llegué a una, que sería Flowers in the Window de Travis. Y sí, es una rola que sí, o sea, tampoco es que sea tan metalera. De hecho, es una banda que toca alternative, también rock y demás, ¿no? Pero me encanta la canción, es como que algo movidito, un poquito alegre, que no pierde el ritmo del alternative y más. Me encantaría que toquen esa rola en mi boda, aunque creo que se van a tocar más. Pero yo no sé si voy a tener boda, digo, yo no sé si me voy a casar. Aún soy muy joven para pensar en eso y no quisiera pensarlo, pero si es que se da, si es que se da, yo creo que esta rola debería estar entre las muchas que se van a tocar en la boda. Flowers in the Window de Travis, ¿ok? Esa rola. Y eso sería todo, Sir Buddies. Espero que les haya gustado este tag. Ustedes también lo pueden hacer en sus canales, todos son libres y pueden taggear a sus amigos. Lo pueden hacer tanto en YouTube como en la vida real. Pueden hacer esta encuesta, está muy buena. Y pues nos identificaríamos bastante con gustos musicales, con los géneros que te gusta, quizá no te guste, quizá sí te guste. Nos abrazamos, nos besamos y a los que no les gusta, pues los lanzamos un río, ¿no? Ok, no. Y eso sería todo. Muchísimas gracias por ver el video. Ya sabes, no te olvides de darle like, comentar en la cajita de comentarios. Toda esta lista te la voy a dejar acá. Comenta cuál es tu canción favorita, la canción que más odias, la canción que te pone triste, la canción que te recuerda a alguien, la canción que te pone feliz, la canción que te sabes perfectamente, la canción que sabes bailar, la canción que te gustaría cantar en público, la canción que te gustaría para conducir, la canción que quieres para tu funeral y la canción que suene para tu boda. Ahí tienes la lista, puedes dejar en la caja de comentarios, yo leeré y diré, pues este sí que tiene muy buenos gustos musicales. Y si es que no, pues no te voy a comentar, te voy a dar un dislike. Ok, no. Y eso sería todo, ahora sí me despido. Muchísimas gracias, en serio, muchísimas gracias. Y yo me despido, sigan escuchando música que es muy bueno para su salud. Bye bye, Sir Buddies, cuídense mucho.